Swastiastu, rahajeng sore, alit-alit sareng sami. Sore. Nah, puniki alit-alit sareng sami saking TK Sudasrama. Mangkin dina Wraspati, alit-alité rauh mriki ring RRI lakar ngigel, ngigel napi? Ngigel janger, magending. Napi malih? Masatua Bali, fashion show. Napi malih? Ané wénten bé hiu to napi to? Ya, Baby Shark miwah sané lianan. Nah, sedereng mulai, ngiring mangkin alit-alité berdoa. Ibu guru nunas tulung sareng Komang Prabawa. Pimpin doanya. Mriki, Komang. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Tangan ke atas, ke samping, ke depan, tangan di dada. Bila aku berdoa, di dada tanganku, kepala menunduk, berdoa dengan khusyuk, berdoa ku khusyuk kepada Tuhan. Semoga doaku dapat dikabulkan. Sikap berdoa, ya Tuhanku, lindungilah ayah, ibu, kakak, adik, dan teman-teman semua. Berdoa selesai. Suksema Komang Prabawa. Tepuk tangan untuk Komang Prabawa. Nah, mangkin sané kapertama ngiring alit-alité pirengang. Jani Komang Prabawa lakar masatua Bali. Nawang masatua napi? Jani Komang, ya, lakar masatua I Siap Selem. Tepuk tangan untuk Komang Prabawa. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Semeton, tiang lakar masatua, pirengang nggih. Ada katuturan satua, I Siap Selem. Ia ngelah pianak pepitu, ané sing ngelah bulu madan I Doglagan. Sawai-wai I Siap Selem ngalih amah ka dauh pangkungé. Lantas langité magrudug, nyinahang lakar ujan. Grudug, grudug. I Siap Selem ajak pianakné ngungsi ka umah ané ada di sisin pangkungé ento. Jero, dados cang milu maembon. Lantas pesu ané ngelah umahé madan Méng Kuuk. I Siap Selem ajak pianakné nginep di umahé Méng Kuuk. Petengé I Siap Selem sing ngidang pules, krana I Méng Kuuk lakar ngamah I Siap Selem ajak pianakné. Lantas I Siap Selem ajak pianakné makeber ngecosin pangkungé. Jani I Doglagan gén ada ditu. I Méng Kuuk lakar nyagrep I Doglagan. Ané sagrepa batu ané ngranang giginé pongak. Ngik ngak ngik nguk, gigi pongak nyaplok batu. Ngik ngak ngik nguk, nyaplok gigi, pongak nyaplok batu. Kéto suba anaké ané demen mabikas corah. Eh, to, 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 to. Ada guak ngaba kuud. Satua bawak suba suud. Om Santi, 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 Om. Tepuk tangan untuk Komang Prabawa. Pirengang. Nah, suba tawang tuni satua napi ento? Satua napi? Ya, I Siap Selem. Nah, jani dingehang Ibu Guru. Jani enyén ané bisa bersyair? Bersyair Pancasila. Coba diangkat tangannya. Siapa mau bersyair Pancasila? Ya, silakan. Kinanti. Ayo, tepuk tangan untuk Kinanti Widiantari. Lihat ke depan. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Pancasila. Satu, Ketuhanan Yang Maha Esa. Dua, kemanusiaan yang dipimpin oleh yang adil dan beradab. Tiga, persatuan Indonesia. Empat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Lima, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Ya, tepuk tangan untuk Kinanti Widiantari. Lagi sekali, Ibu Guru mau dengar siapa yang bisa magending. Nyén ané bisa magending lagu Merah Putih? Ah, Lalita ajak Pasek. Lalita Suryawati sareng Pasek Febiantana. Tepuk tangan. Ibu Guru hitung ya. Satu, dua, tiga. Om Swastiastu. Putih bendéran titiangé, berkibaran di langité terang galang. Nika lambang jiwan rakyat Indonesia. Merah brani madasar hatiné suci. Busat keadilan ruhut jaya sakti. Merah putih bendéran titiangé. Tepuk tangan untuk Pasek dan Lalita. Mangkin pirengang. Mangkin alit-alité sareng sami lakar nyaksiang. Nyaksiang napi? Ngigel. Mangkin lakar nyaksiang tari Janger. Ayo, tepuk tangan. Dan Keca TK Sudasrama Paket Agung. Tepuk tangan untuk Jangir dan Kesya TK Sudasrama. Ya, Nana bisa duduk kembali seperti tadi, membuat setengah lingkaran. Ayo, untuk persembahan berikutnya, kita punya tari lagi. Tahu tari apa? Tari apa? Ada ikan hiu di atas kepalanya. Iya. Sekarang penampilan berikutnya adalah Baby Shark Dance. Ngiring saksiang Baby Shark Dance. Baby Shark Dance niki ditarikan oleh Kinanti Widiantari, Divya, Ria Mahendra, Gus Kade, dan Kadek Gita. Tepuk tangan untuk Baby Shark Dance. Baru Jangir lagi ya. Ya, tepuk tangan untuk anak-anak yang menari Baby Shark. Mangkin melahang malu tegake. Ayo, dirapatkan dulu. Buat setengah lingkaran lagi, biar kita bisa lihat temennya yang akan tampil lagi. Ayo. Nah, mangkin lanturang persembahan saking alit-alite sane jagi fashion show. Lalita Suryawati. Lalita Suryawati, jegeg TK Sudasrama. Keca TK Sudasrama. Busana casual enda, Angga Chandra Kiran Hartawan. Tepuk tangan untuk Angga Chandra. Tepuk tangan untuk Angga Chandra. Tristan Birendra Hartawan. Tepuk tangan untuk Komang Tristan. Indira, sport. Tepuk tangan untuk Indira Damayanti. Gauri Widiatnyani, busana profesi dokter. Tepuk tangan untuk Gauri. Tepuk tangan untuk Gauri. Divya Isyana Adistiani, busana ke pesta. Tepuk tangan untuk Divya. Ini dia, Komang Prabawa Arya Guna, kecak TK Sudasrama. Tepuk tangan untuk Komang Prabawa. Tepuk tangan untuk Komang Prabawa. Tepuk tangan untuk Komang Prabawa. Made Aselin Devira Prameswari, Kartini TK Sudasrama. Tepuk tangan untuk Eselin Devira Prameswari. Mangkin persembahan magending saking Komang Prabawa Aryaguna. Magending Kangen Kén Bapa. Komang dipersilakan. Om Swastiastu. Hidup tiang mangkin wantah sareng ibu. Bapa sampun sué ngalahin. Bagia lan sedih hidup tiang mangkin, tiang rasayang wantah sareng ibu. Kadi rasa kangen kén bapa. Rasa kangen ten nyidang ngengkebang. Kudiang mangkin tiang nekedang. Wow. Ibu, tiang kangen kén bapa. Tiang dot rasayang kasih sayang bapa. Ibu, tiang kangen kén bapa. Tiang dot rasayang sayang bapa. Ibu, tiang kangen kén bapa. Tekedang ja mangkin rasa kangen tiang. Apang bapa nawang tiang sampun kelih. Apang bapa nawang dini tiang nyayangin ibu. Om Santi, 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 Om. Tepuk tangan untuk Komang Prabawa Aryaguna. Alit-alité uning nika gending napi tuni? Napi judulné tuni? Kangen kén bapa. Wénten ané kangen kén bapané? Wénten kangen jak bapané? Berarti semua di rumah bapaknya ya? Iya, tepuk tangan semuanya. Nah, mangkin sira sané nyak magending malih. Nyén ané nyak magending? Nyén? Penekang limané. Danu Eka Putra, silakan ke depan, tepuk tangan untuk Danu Eka Putra. Danu Eka Putra mau bernyanyi apa? Nyanyi apa? Nyanyi Bintang Kecil boleh, nyanyi Pelangi boleh, nyanyi Balonku boleh. Bintang Kecil, silakan Danu. Bintang kecil di langit yang biru amat banyak menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menaik jauh tinggi ke tempat kau berada. Tepuk tangan untuk Danu Eka Putra. Terima kasih, Danu. Mangkin ada jagi magending malih. Ya, silakan Lalita Suryawati ingin bernyanyi. Tepuk tangan untuk Lalita. Di balik pintu sedang sembunyi, perutnya gendut, hidungnya mancung, tentu si Dodi. Ayo keluar jika berani, kejarlah aku. Ayolah Dodi, tangkaplah aku jika kau mampu. Siapa itu di balik pintu sedang sembunyi? Perutnya gendut, hidungnya mancung, tentu si Dodi. Ayo keluar jika berani, kejarlah aku. Ayolah Dodi, tangkaplah aku jika kau mampu. Siapa itu di balik pintu sedang sembunyi? Perutnya gendut, hidungnya mancung, tentu si Dodi. Ayo keluar jika berani, kejarlah aku. Ayolah Dodi, tangkaplah aku jika kau mampu. Om Santi, Santi, Santi Om. Terima. Kita sudah bernyanyi Dodi, ya, benar ya, Dodi ya. Mangkin mau nyanyi, Kak? Siapa lagi yang mau bernyanyi? Bernyanyi Kartini. Ibu kita Kartini. Siapa mau bernyanyi Ibu kita Kartini? Ya, Kinanti, Devira sama Lalita akan bernyanyi lagu Ibu Kita Kartini. Tepuk tangan semuanya. Ibu kita Kartini. Semuanya. Putri sejati, putri Indonesia, harum namanya. Ibu kita Kartini, pendekar bangsa, pendekar kaumnya untuk merdeka. Wahai ibu kita Kartini, putri yang mulia, sungguh besar cita-citanya bagi Indonesia. Ya, beri tepuk tangan untuk Lalita, Devira, dan Kinanti. Ya, sekarang tadi sudah perempuan, sudah Ibu Kartini yang nyanyi. Sekarang Ibu Guru minta yang laki-laki bernyanyi. Siapa yang mau bernyanyi? Yang laki-laki. Ya, silakan nyanyi ke depan. Tadi sudah yang perempuan bernyanyi, silakan yang laki-laki. Sekarang yang laki-laki. Ya, Yova. Rian Mahendra. Iya, Gede Widi. Saya balon, balon. Saya balonku. Balonku ada lima, rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, kelabu, merah muda, dan biru. Meletus balon hijau dar, hatiku sangat kacau. Balonku tinggal empat, kupegang erat-erat. Tepuk tangan untuk Rian Mahendra, Gede Widi, dan Yova. Nah, sekarang sekarang dengarkan. Siapa mau bernyanyi lagu Bali? Siapa mau bernyanyi lagu Bali? Méong-méong dadi, juru pencar dadi. Fiona mau bernyanyi? Ah, Fiona katanya mau bernyanyi Putri Cening Ayu. Silakan, Fiona. Ya, Fiona dengan Indira mau bernyanyi lagu Putri Cening Ayu. Ayo. Tepuk tangan untuk Fiona dan Indira. Bernyanyi lagu Putri Cening Ayu ya. Satu, dua, tiga. Putri Cening Ayu, ngijeng cening jumah, mémé luas malu. Kepek temen belanja, apang ada darang nasi. Mé tiang ngiring, sanget tinjeng umah, ané laku lundul. Ajak titiang dadua di jelada dongkap dadi. Tepuk tangan untuk Fiona dan Indira. Mangkin Arya Adiasta. Arya Adiasta sareng Désak Kadék magending juru pencar. Silakan ke depan. Désak Kadék. Arya ke depan. Ya, Désak Kadék, silakan. Ayo. Ya, yang bernyanyi juru pencar, maaf, Gede Widi sama Arya Adiasta. Satu, dua, tiga. Juru pencar, juru pencar, mai maku tebe gede, gede, tebe gede, gede, di soane ajaka liu. Tepuk tangan untuk Gede Widi dan Arya Adiasta. Ya, sekarang Ibu Guru bertanya lagi, sira sané nyak magending malih? Nyén ané nyak magending buin? Magending napi? Ya, Rian Wibawa, silakan Rian Wibawa mau bernyanyi. Rian Wibawa mau bernyanyi apa? Bintang Kecil. Lagu Bali. Bisa? Meong, meong. Meong, meong. Ya, silakan bernyanyi Meong, meong. Meong, meong, alih ja bikulé, bikul gedé-gedé, dué mokoh-mokoh, ngeluh pesan, ngelusuin. Juk meong, juk bikul, juk meong, juk bikul, juk meong, juk bikul. Om Santi, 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 Om. Sekarang kita kembali duduk rapi. Ayo, tangan ke atas, ke samping, ke depan, tangan dilipat. Pirengang. Nah, nika persembahan saking alit-alit TK Sudasrama Paket Agung. Dumogi pamiarsa sami terhibur antuk persembahan saking alit-alité TK Sudasrama Paket Agung. Tepuk tangan sareng sami. Sadurung puput kegiatan Rahina Wraspati, ngiring alit-alité sareng sami berdoa. Ibu Guru nunas tulung sareng Lalita Suryawati memimpin doa. Tangan ke atas, ke samping, ke depan, tangan di dada. Bila aku berdoa, di dada tanganku, kepala menunduk, berdoa dengan khusyuk. Berdoa khusyuk kepada Tuhan. Semoga doaku dapat dikabulkan. Sikap berdoa, ya Tuhanku, lindungilah ayah, ibu, kakak, adik, dan teman-teman semua. Berdoa selesai. Terima kasih, Lalita. Sini, sini duduk. Di sini duduk, tah. Ngiring alit-alité lan magending Gelang Sipatu Gelang. Ibu guru hitung satu, dua, tiga. Gelang sipatu gelang. Gelang sirama-rama. Mari pulang, marilah pulang, pulanglah kita bersama-sama. Sayonara, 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 sampai berjumpa pula. Buat apa susah? Buat apa susah? Susah itu tak ada gunanya. Sekali lagi. Buat apa susah? Buat apa susah? Susah itu tak ada gunanya. Kawan-kawan, marilah pulang kepada ibu. Selamat siang. Besoklah pagi, besoklah pagi, belajar bersama-sama di sini. Besoklah pagi, besoklah pagi, belajar bersama-sama di sekolah. Tepuk tangan semuanya. Klungkung Semarapura, kirang langkung Ibu Guru nunas ampura. Mangkin Ibu Guru sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Tepuk tangan semuanya.